Qaqugukkut antigentesteraanni pitsaanerussava? Antigentest atorlugu paasipallassinnaavat covid-19-imik tunillatsissimanerlutit. Taamaasillutit akisussaaqataallutit angerlarsimallutit mattusimalersinnaavutit allallu tunillaasornagit. Kisianni qaqugukkut antigentesteraanni pitsaanerussava? Assersuutigalugu ukunani covid-19-eqarnermik ersiuteqalernermi ullut pingasut tunillatsissimasumut qanimut attaveqarnivit kingorna, ataatsimoornerni anginerni najuutinnginnermi soorlu kaffillertunukannginnermi, ataatsimiigiannginnermi ilaalu ilanngullugit. Akuttoqatigiimmik antigentestertartussaagaanni suliffeqarfinni pisariaqavissuni soorlu napparsimavinni, utoqqarmiuni ilaalu ilanngullugit. Akuttoqatigiimmik antigentestertartussaagaanni meeqqanik sullissinermi soorlu atuarfinni, meeqqerivinni ilaalu ilanngullugit. Napparsimavimmut utoqqarmiunut assigisaanullu pulaannginnermi. Utoqqaat napparsimavissortullu pulaannginneranni. Akiuussuserneqarsimanngitsut nunatsinnut tikereernermi angerlarsimaannarallarnertik unitsinniarunikku. Maluginiaruk suliffeqarfiit arlallit namminneq aaqqissuussinikuummata qaqugukkut sulisutik antigentestertarnissaannut. Taakkunani sulisut taakku malissavaat.